Ya, ya. Ayam belum ganti sepatu, belum ganti baju. Wah, tulis-tulis kayak Kak Mala ya. Awas, awas. Iya, yo, nggak apa-apa. Ya udah sana sana ya sana. Buat kolam, buat kolam, buat kolam. Kakak Mala lagi di mana? Lagi di mana Kakak Mala? Di laut. Main pantai. Ambil kerang. Sama siapa? Sama siapa, Nak? Sama Mbak Sasa ya?
Belum lah, mama belum selesai bos. Apa itulah?